Ekstrim tempatnya. Nah, ini maju. Ekstrim bos. Di air terjun bos, Curug Balong Tiara. Tuh. Di Curug Pangeran. Pangerannya ini nih. Tuh. Gaya banget. Wah, bener banget nih bos. Kejujuran itu adalah kekayaan paling jarang dimiliki manusia. Kejujuran kunci kesuksesan. Biasa bujangan mah mau nyari jodoh ke Curug Pangeran, mau berendam di Curug Pangeran biar dapat jodoh di Curug Putri. Dimas tolong kanan dah. Ini dia jomblo kita yang sedang mencari pasangan sejati. Ini dia pangeran kita nih. Dari mana, Mer? Naik sini, Mer. Makan di tarik. Ini dia yang punya channel YouTube Boga Aing. Yang jomblo mah lihat wanita berdua juga langsung disamperin. Jerninya bos, aku aja kalah. Kita berenang, ayo. Ini dia yang punya komunitas Aget. Mitos katanya yang mau mencari jodoh ke Curug Pangeran mandi pulang-pulang dapat jodoh. Ini dia yang punya kawasan kita di sini. Bertato, gila.
Ini yang punya channel YouTube Boga Aing. Itu dia jomblo kita di atas. Ini dia Ujang Lapuk. Suasananya bos, dingin sekali. Ini dia Ujang Lapuk. Hah? Enggak lah. Ya, inilah dia. Belakang nggak ada. Astagfirullahaladzim. Nampakan. Mau aku belum suaranya. Itu dia kuncen kita dari Bogor. Mantap. Teman kita satu ini sedang mengincar wanita yang memakai baju pink. Sorry guys, videonya goyang-goyang karena dingin. Kembali lagi. Udah lari. Nah, ada kedinginan. Terakhir pangeran. Oke. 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 Hah? Yang mana? Merah. Lihat, tabang-tabang modus mah.
Waduh. Lupa istri. Deketin aja, minta nomornya. Oh, patatnya udah pada ke bawah semua sih. Dikasih nomornya. Nikmat apa yang kau dustakan? Keindahan alam, yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala begitu indah.